taga . Thank you.
Minna Salato ja Helga. Naiman Kolk esineb. Inna Salaso. Jüri Aadu siin ees. Esimene tüli, mis elab siia juua, kõik oma kokka taab kodumaale tuua ja jumalaga manses, kuules oli ramm ja reistus viis oli meile Rotterdam. Ja jumalaga manses, kuules oli ramm ja reistus viis oli meile Rotterdam. Kahtemaal Ameriga rujua teistud ind ja ispaki alla madama, kui väljas oli mind. Jaak Maandi. Mista takku jõrel käin, lohised seal kandades, kaasike, pange vasti vargades, ratta rugeis rugades, kaasike. Tiriaga tõmba, tiriaga tõmba, see.
keskel. Elian Klaar ja Inno Salasu. Jaak Maandiele. Mäevere vatsil talgud hold ja noore maid on palju koos. Kivitis on lõõtsa pillil, tööd teha nii on pärislus. Kõrvele Toomas, Keppa, Kivi, Kalavel ja Ants ja Metsu viid. Tegida Iiu Salasu ja Milvi Sein. Ja kiitsin Matsi, Vello Salo. Õhtul juba tööd oli õiges soodes, teed aga käisid kõvel joones. Naised tegi taudu lusti, viitsed just tegi viisi. Andres Koelti keskene, Jaak Maandi. Toomas Seppa viidi, Kalavel ja Ants ja Nätsu viidi. Neljakesi heitsid, nalja kitsid, matsi. Valter Kortsari filmi nüüd. Minister Raidi pool jõuludel 1963. Minister Raid, proua Raid. Aamisep, proa Lepi, see jälle Aamisep, proa Kotsar, proa Aamisep ja proa Lepi. Lepi. Toomas Seppa viidi, Kalavel ja Ants ja Nätsu viidi, pütasid, et lakki muru, aave nendes mul ja puru. Kuri juba koeru kandis koitud, kuni oli kange, Kõrvele Toomas Seppa viidi, Kalavel ja Ants ja Nätsu viidi. Kiksid aga matsi talgu tuju tegid kõik, et jõuda koju. Kõrvele Toomas Seppa viidi, Kalavel ja Ants ja Nätsu viidi. Kiksid aga matsi talgu tuju tegid kõik, et jõuda koju. Aleksander Varma matused Stockholmis märtsis 1961. Neermann siin keskel. Horm. Kind keskel. Ja Koen. Koen. Kind. Therese Rei. Koen. Aane Viisima, Arvo Horm. Aalep. Juhan Kokla. Karube. Kirotar, Elma Kirotar. Pärlits, Harald Pärlits. Proua Varma, Kokla, 60. aastatel Londoni reis, Kotsarite London reis ja Eesti saatkond.
Eesti saatkond Londonis. Tähendab Rootsi üliõpilaskonna kevadpidu botaanika aias maist 1964 kõneleb Adlai Stevenson. Juunit 1964. Komitee rongkäike demonstratsiooni kokku tule Krusti vastu Uppsala rahvamajas 15. juunil 1964. Kommunistide vastu demonstratsioon. Kivime, Puus Ettelin, Jaak Kiviro, Viljar Neeman,
Arvo Horm, Pirje Neermatsi keskel, Puu Settelin, Martin Juhkam, Aksel Mark, Adelaide Lemberg, juunikomitee demonstratsioon Kruštšovi vastu juunist 1964 Stockholmi kontserthoone ees. Arvo Horm ja Harri Tiisk. Kiidla. Pirjer Neerman. Katsal pojaga. Keskel Jalu Reinas vasakul ja temas vasakul Lender. Proo Kotsa lätiku taga. Jaan Lätik ja Lender. Lender Proo Kotsari, Kotsari poeg. Thank you.
Lutsari poeg ja Jaan Lätik. Jälle Lätik keskel ja jamsi tütte tema kõrva. Lenda taga. Kolm Kaarel Vahtra Sultunas. Ja 63 Kivimäed sõnnestas. Detsembril 1963. Varma ise. Mida Aksel vaid Aleksander Varma. Andrus Saareste oma puudliga. Ja Walter Kotsar. Ja Varma maalid. Tauli. Jõululaat Uppsala Eesti kodus detsembris 63. Proua Unapu, Vapas, Akari Vapasalu, Aksel Mark, Saks, Luksep, Kaarel Vahtras, Luksep, Saks. Aksel Mark, Salme Vahtras, taga Lindvere. Sakari Vapasalu, Marga Avise, Funk, Tiit. Avise, Krippelmann, Ronirk, Jüri Räästas, Enn Nõu. Elina Marandi, Lindvere ja Selma Tauli, proua Lesta siin ees, Xenia Ruudvere, Aliide Nõu, Eduard Keeleste, Krüppelmann, proua Õunapu, Lindvere keskel. Hans-Uno Vink. Puusen. Lindvere. Rein Marandi. Sakari Vapasalu. Anu Mark. Rohuste. Jutta Roonema. Marga Aamisep. Tiit.
Lesta . Eero Paldruk seal keskel . Lindvee . Jüri Räästas . Sand Snow , Andrus Saareste . Abikaasaga tuleb , seisab siin ees . see on mais 64 , siis on minister Raidi matused Uppsalas . see on Mihkeli kiriku juures . Hendrik Larete , proua Raid . proua Tippo , proua Nirk , proua Raisa . Thank you.
värete poolt tormasin kirotar. Evald Uustalu. Linkhorst, Aksel Linkhorst. Saarepera. Ja see on siis 1964 või 65. Tareti kodus. Minister Torma. Proua Larete, Henrik Larete ise, Edgar Pärli. Aleksander Varma. Larete ise. Aleksander Varma jälle. Ja Torma, August Torma. Evald Uustalu. Siis Uppsala pildid ja Eesti raamatu näitus Karoliina Ridi viivas 13. oktoobril 1966. Ja Karoliinas. Aksel Marksi. Come on.
Kaari Paapasalu. Alexander Varma 75 aasta sünnipäev Stockholmis 22. juunil 1965. Alexander Varma, Therese Reid, Tõnis Kint, Anu Mark, Aksel Mark, Heinrich Laretei, Renate Kaasi, Kinesi Helmi Mäelo, Proa Horm, Marian Horm, Asker, Lauri, Heinrich Mark, Arvo Horm, Terras, Hendrik Krepp, Saara Umblia, Ots, Teodor Künnapas, Kandre, Markjale, ja Anu Mark ja Heinrich Laretei, Kaasi, Reintam, Enn Õuelisa, Therese Reit, Tõnis Kint, Aleksander Varma, Proua Varma, Pirje Neerman, kõneleb Varma. Therese Rei. Konrad Veem.
Aksel Mark, Elmar Kirotar. Arvo Horm ja Uustalu. Tõnis Kint. Heinrich Mark. Mänd. Oskar Mänd. Endel Krepp. Gerhard Peet. Või Peet? Peet, jah. Lauri. Varma ise. Proua Varma. Pirje Neerman. Ja Kirotar. Enn Õu. Kalju Lepik. Anne-Leide Lember. Ann-Mari Horm. Henri Mark. Mikkelson, Johannes Mikkelson ja Rein Tamm. Proua Krepp. Helmi Mäelo. Johannes Mikkelson. Õli Elvi Arras. Enn Õu. Erenor Renning. Künnapas, Umblia, proua Umblia, Juhan Raud, Moorma. Veebruar 1967 Eesti Vabariigi aastapäeva aktus Uppsalas Handverkkafeeringu ruumes. Aleksander Varma kõneleb. Siin ees Ksenia Ruudvere, Luksep, Eduard Keeleste seal tagapool, Nuru. Norvel Marandi, Helga Nõu, proua Uusen. Alu Rainas viisatas ja Tilgad, Arnold Kivimäe Vahtras. Taga siin Krüppelmäe proua Õuna põies, Jaan Grünberg. Saadab Marandi, Lindberg, Kert Hirsch.
kummiseb . Aksel Mark . ennem oli Edmar Kuus . proua Varma , Aksel Mark , Arnold Kivimäe paremal . Linnu . Seene Ruudvere teisel pool , Tarmo Oja , Silvi Grünberg . Harri Tiisk , Uusen . Lepik ja proua Kotsar . proua Saks oli seal . proua Nõmmik ja Aamissepp , Gustav Puu , Jakob Aunver , proua Uusen . Aamissepp , Raiend oma abikaasaga , Selma Tauli , Edmar Kuus , Valter Tauli . Irene Pilman ja Kurgo . Kaarel Vahtras , Maripuu . Gert Hirsch . Vauner vasakul . Pusta . mitte Pusta , vaid . Poska siis täna . Jüri Poska . Aksel Mark . Thank you.
Lepikude kodus 60-ndate Uppsalas. Suunas 60-ndatel või 70-ndatel aastatel. Lip